Suraya. Kono. Sing nom iki kuwe lho, Saripen iki tuwa. Tapi rowan dene. Ngene jiko anu ambung. Suraya iki telu ya ora apa-apa. Wong papat nek Surasa nek nyekeli tenan. Ya, aki wong papat lah. Lampu aduh disita bae ora apa-apa. Ning iki mungkin lah nek wis dipindah tangan kan sido. Soalnya lek kudu terbuka apalane. Bahkan lek juga mungkin awalnya keluarga orang ngerti ya. Lek dhewe padahal aku kepengen nemoni lek ketemu lek kan kudu dikancani keluarga. Kalau keluarga ya wegah kan ya terus. Wes dibahas ngono wae. Iki tak pede jadi aku ora kaget, cuma mesti arahe. Ini si Lupito ya sempat pengen maju meneh awalnya kan memang ya, tapi posisi keluarga itu ditakoni orang kan nek dan nek bahasa ini ya aku mulai ya memang itu salah salahnya awal tapi terus orang ini suatu ya tapi ketika kita Rayong kono arem panjang. Untuk membenarkan Karo balanya gak ono kok ora tidak ada tadi terutama kan kalau lahir kita apa-apa aku semangatnya gak seneni gampang oleh lali. Tapi kasupan dia. Aku gak langsung. Yo anjir. Eling aku. Pas lunga bareng. Terus ketika mau ini langkahnya keluarga dulu. Ya iya, ya semua sampai 21 hari. Soalnya di penjara itu kan orang urusan polisi, urusan orang ini yang diputuskan pengadilan dari mana yang dibantu yang datang itu ya agak sing arep tapi sing diwale itu menyampaikan masalah secara bisa diambil langkah-langkah apa sih LPNR nah LPNR itu memang alasan-alasan itu
dereng sepuh-sepuh sangat. Cuma di ronde. Cek gagal malah Banuri tuwek ae itu cek pergi serung bungkuk. Banuri ngembangke teng Jakarta. Boten benten meneh niku nek laku iki ae. Nanti mampir anu nggih. Jenengan nate apa sering acarane. Ketika ngono ki aku ya sedih, masalah aku ngerti serawe. Jadi rasaku loro ya aja meneng ngono lho wong panggonae. Monggo mbawani kanten jenengan iki. Cedak terus tekan. Oke, coba. Oh, acarane ning anu kok santai ora kaya biasane. Jadi kalau ngejak nasipat niku kan napa ben paling ora dulu ki rada gak pantes nek ngerti Mbah Samin mung sithik-sithik itu lho. Ana ora cetane nek wong sing liya kombluro ngono lho panten kombluro ijek durung cetok kan ora gathok. Lah mungkin iki monggo lho nek wau kula nakoki dulu kira-kira jroning proses iki ngate kan ya wis ngono meneng-meneng wis setahun. Jadi sing mulai awal-awal diuji ana wong aku dipisane Mbah Samin nganti iki kepo terus nggih sempat panggonan mriki niki nggih dalam memperingati satu abad perjuangan Mbah Samin dan Kang Pramugi yang teko keluarga kelompok dhuwur ya teko kabeh Bojonegoro teko kabeh Kudus Pati. Jadi ora ana keraguan sithik pun dan penguatan sejarah napa sing nulis rada akeh tentang Mbah Samin ngertine Mbah Samin ya kloso lah ini sing sok dadi mungkin dadi rasane itu ketika sering kena ana kegiatan sempat Kapolsek Randu itu kontak kula ya terkait dianggap sesing nyepuhi ning ngene pendopo pengayoman. Nah, kalau jelas no teng mriku niku boten wonten satupun terkait pembangunan pendopo niku. Teko awal niku kabeh terembuk bahwa niku tanggung petikan prasasti bahwa bahkan bisa di perjuangannya sampai ditangkap lonjol itu panggungannya jadi saya kandane setiap ono kegiatan dikon kandane nah tapi ora usah bukan kandane ora usah setiap senang kliwon nang moro mungkin nek sifat belajar kelotordanan mulai dari nyambung rebuk berkaitan mengenai Mbah Samin ngerteni iki kaya apa nek wong ngono iki hati itu biasanya agak bahan untuk nek ana ondene kan cepet mentrutuli iya lek
zaman tuh ada idean. Mau kesenangannya aja lempar-lempar. Nah, sing nang kene antik yo zaman. Ya mesti antik ah. Aku omahe adoh. Kadang yo lepak iki. Iki waktu sedelok iki kanggo anak adik-adik si apa sami wiji. Tak bunyi ning nggon gamelan. Aku arep takon. Jadi nek dhisik kan ya aku berharap gede adik-adik iki ngajen ora musik apa ning panggonan lingkungan duwe pendopo Mbah Samen. Ono ora dulu-dulu sing selama iki takon tentang pendopo kegiatannya apa ono pitaken-pitaken akan pribadi di saat raja-raja Jawa kerjasama karo Londo, masyarakat bingung sapa sing ngayomi, maka nama pengayoman itu nggih spirit Mbah Samen zamane ngayomi wong-wong tani sing kudune dia ayomi rajane ning malah ora diayomi. Nah, tapi kata pengayoman iki ora enteng. Nah, piye ben nama iki dadi sembodo ora lepas dukungan lingkungan itu ngono. Wajib kudu napa aja nganti ana hal-hal sing ning lingkungan itu sering surup, tiba-tiba congkrah. Apapun ketika wis congkrah itu ya wis ora menggambarkan perjuangane Mbah Samen. Mergo saat saiki nggih padane ngandak tentang pemerintahane awake dhewe. Rakyat sing kritis, jujur, duwe kekuatan massa pun itu hanya berapa persen itu didungokno. Jadi apa meneh sing ora di power terus dianggap angin lalu, maka satu itu kan salah satu tipukan yang penting itu terus diusahakan. Mungkin ora suwe meneh panggilan pendopo mungkin kula dhewe mulai dadi tekani sing di kepentingan 2024 tapi wangi ya Kang, aku ngene ya Kang. Jadi hal-hal sing kaya ngene kadang masyarakat itu beda dukungan wae nganti direwangi tukaran lah. Jadi aja nganti lah. Lha niki nembe-nembe setiap di telepon diparani. Ketoke rakyat saiki iki wis ora butuh DPR ya. Nyatane ya ana ya ene iki ya urip dhewe ya iso perubahan. Dadi lha apa nyalon. Jadi tapi sistem negarane dhewe, pemerintahane awake dhewe ngaten niku ngoten. Maka piye carane awake dhewe dadi piye ya aja dadi game politike mereka semua itu piye. Nah, jadi ras kula ya perlu kangge kula rebak-rebukan babagan ngono kuwi ya ora apa-apa. Saat polisi kontak aku ya panggonan kene iki aku entuk ngurubukan lingkungan pertanian terus kaitannya politik ya delok-delok, tapi nek masalah ngritisi pemerintah itu kanggone aku selagi itu nganggo etika ya ora apa-apa. Wong memang ya ora lepas apa sing tak lakoni itu juga sebenarnya nek katakan ini mengkritik atau melawan itu sebenarnya ya ora tepat. Padahal kasus Kendeng ini kan dulur-dulur ngukui wae dhewe. Para penanam saham, investor sing menghendaki kira wong monco teko kados
Pati niki rencana ide semen niki membutuhkan lahan 2.800 hektar. Rencana 100 tahun. Bayangke niku swasta murni, penanam saham niku ana teko Norwegia, napa Belanda, Jerman, Amerika Serikat. 1 minggu yang lalu, kalau niku proses 1 tahun itu dipersiapkan untuk debat langsung kalih pemilik saham. Jadi niki wis mentok, padane mentok dari sisi perjuangan KLHS, dulu kendeng menang. Pengadilan tingkat pertama kula menang, ping kalih kalah, ketiga kalah, tapi dalam proses waktu 3 tahun izin keluar menika tidak ada kegiatan di lapangan apapun, berarti izin itu wis kedaluwarsa. Tapi yang dilakukan adalah pecah belah. Nah, proses debat ini wis teko Jerman papat, perwakilan Indonesia nganu Mbak Alex Pran. Jadi napa melalui virtual. Jadi proses setahun itu milih moderator. Terus dalam proses debat awal itu adalah menyiapkan materi debat yang harus ditandatangani kedua belah pihak. Jadi mereka tesih duwe inting-intingan kapan lenane dulur-dulur ya ora bab leno wenang ya wong kae matine kapan ya nganti ngono kuwi nanti ditekati lah. Rencana 100 tahun itu rak ya suwe. Lah niku di saat niki niku overproduksi. Ini dari salah satu menteri itu menyampaikan sampai 50 juta ton. Jangan salah, dari mulai tahun 2014 niku produksi semen niku wis over 35 juta ton. Saat ini pun 50 juta ton. Jadi tidak harus satu tambah pabrik semen itu cukup untuk kebutuhan dalam negeri. Jadi program infrastruktur Pak Jokowi itu tetap ora tambah pabrik semen siji pun wis cukup. Lah semen itu sing digawe batu kapur, tanah liat, terus pasir besi, pasir kuarsa, pengolahan batu bara ini tambang kabeh. Jadi niki rusak. Nah, melanipun nek niku kok disinggung tentang kendeng kula teng pundi mawon niku sensitif, bukan napa-napa akeh sing ngawasi, tapi boten napa-napa fakta sing kula sampaikan itu. Lah balik tentang pertanyaannya Mas Supat terkait hubungannya yang dilakukan Mahatma Gandhi itu adalah spirit yang dilakukan Mbah Samin itu memang penulisnya itu kan Pak Sus ya. Nah, mungkin Mbak Parwati bisa menjelaskan. Tapi memang dengan adanya pendopo iki aku merasa kekuatan Mbah Samin di tahun 1900-an ya, 1907 kan ditangkap. Itu kan bentuk kekuatan di mana tempat yang akhirnya duwe kesepakatan bareng orang bayar pajak itu nek mbah ora duwe. Saat itu niku nopo tolak semen itu cuma literasi yang untuk Mbah Samin sendiri teng Bluro niku nggih, karena banyak bacaan-bacaan kula ngertos nek memang di pelosok Kedirian cuma yang memang terkenal riyen kan teng Lopon Dhuwur, Balasio sama teng Sambong, karena itu dekat kali pemerintahan ngoten lho biasane nggih kegiatan-kegiatan literasi pemerintah. Nek nggih teng Mbah Pramugi niku ora nggih penelitian apa playune teng mriku. Kula nek badhe mriki pun dangu sebenarnya cuma karena dereng sempet nembe
wingi niku digeret kan. Jane kula ngomong badhe mriki ndelala acarane rada padet wong kula niku nggih gadah komunitas ngeten niki tapi mboten sedulur sikem nggih kula nggih. Terus perkumpulan literasi teng kaya pendidikan kula nggih penggerak seni budaya teng Boten. Nggih ada sing jenenge niku upat-upat. Nggih bergerak teng pendidikan tapi pendidikane non formal. Terus ngelola terus kanggo ngeten iki badhe anu buku nggih kula ngelola buku-buku di bacaan masyarakat itu kalih pendidikan non formal itu pendidikan sing di kegiatan-kegiatan sing nek formal sekolah umum nek kula non formal sekolah wong sepuh-sepuh kejar kalau paket niku guys sing kegiatane dinas pendidikan. Soal Mbah Samin kula memang dari dulu inten ketokohan Blora ku yang sing terkenal itu kan yang tingkat dunia loh nggih. Kan Mbah Samin kalih Mbah Pramudia Anantatur yang di Blora Pataba. Sebetulnya yang tokoh-tokoh lain mungkin kados Kartosuwiryo itu juga tokoh Blora, masuk Aryo Penangsang juga tokoh Blora. Tapi yang paling menarik perlu berpikirnya kalau memang cenderung di Mbah Samin. Konsep-konsepnya, tata cara mengelola era itu dan mantek logika komunikasinya itu sungguh menarik. Termasuk paham Samin itu mungkin kayak kades cara berpikir kades suku Baduy mungkin yang itu kanggo kula badhe nangklekke kan ada, tapi itu tidak ada literasi bukunya bahwa Mahatma Gandhi menemukan ahimsa itu konon katanya itu mengadopsi dari Mbah Samin karena muridnya ada yang dibuang di Afrika, tapi itu saya cari literasinya memang boten ada. Mungkin jenengan yang mungkin lebih banyak tahu kula diceritakan. Jadi untuk sementara yang tema Mbah Samin yang saya tahu mungkin tidak detail sekali, tapi ada potongan-potongan buku-buku yang memang tidak terlalu komplit juga saya baca. Tahunnya ya dari bacaan dan internet gitu saat ini. Mungkin karena saya tertarik Samin yang masih berkembang dulu malah sing terkenal loh nggih ada di Sukolilo, termasuk Delala Kanggun itu aktivis lingkungan dan saya memang rondok di jiwa-jiwa pergerakan cocok saya mengikuti Kanggun udah lama ya hampir 7 tahunan mungkin ya bisa lebih. Akhirnya tepung kali Kanggun bersama gerakan-gerakan pemikirannya kalau cocok saya ikuti sampai sekarang. Kanggun malah mulai ngembangkan melirik di Blora. Kadang kalau nggih sindir-sindiran kali Kanggun. Lah yo oyote wae kok Blora ya Kang. Wae kok tiba nang Pati. Itu jengkele kula karena wong Blora dhewe itu kurang perhatian dengan Mbah Samin. Sing mboten wong Blora mawon le memperjuangkan itu begitu kukuhnya termasuk Kanggun niki. Tapi sing wong Blora dhewe malah koyoke kok malah stigmane nek saya pantau dulu Kanggun niku elek itu kan era-era baru ketika Samin mulai dijadikan ikon pemerintah. Dan di pemerintah sendiri saya mendorong sekuat tenaga dengan isu-isu teman-teman media, teman-teman LSM untuk saya dorong Mbah Samin ini nek saged dijadikan ikon pondasinya Blora. Kan Blora sendiri niku sampai sekarang rancu area kota Barongan yo literasi Barongannya yo enggak jelas.
nek arep Mbah Samin malah diklaim sekarang Bojonegoro sing ngakoni. Justru sedulur-sedulur Blora sendiri koyoke cuek-cuek bebek. Padahal itu sebenarnya ikon besar, fondasi besar bahwa Mbah Samin itu cara tinggu fondasi dasar berpikir Kabupaten Blora tidak ada salahnya karena Mbah Samin konsepnya nggih jelas, perjuangannya nggih jelas. Bahkan kula nek guyon-guyon kali Kang Putu, mungkin Kang Gun mohon tepang Kang Putu itu yang Bojonegoro pernah jadi penulis juga. Kang Putu Gunawan Budi Susanto itu dan sering tak gojloki. Iki Kang nek Mbah Samin itu didorong diajukan untuk menjadi pahlawan nasional. Malah kadang nganu do guyon-guyon. Nek Kang malah wis gak perlu dinganu nek kula sebagai wong kula kan mboten wong sikep nggih. Duwe kepinginan wong iku lanjarane oyote wong Blora, kenapa tidak? Karena Mbah Samin juga memperjuangkan hal-hal yang baik, hal-hal yang memperjuangkan rakyat kecil untuk tidak takluk pada zamannya, seorang pahlawan di eranya. Mungkin stigma jelek karena Blora sendiri mungkin ketakutan ya, cara birokrasi mungkin wedi karena mantek-mantek Samin itu cara dilakokno nang masyarakat kadang pemerintahan wedi karena kena dikalahno kan gitu kan bahasanya. Tapi mugi-mugi niki karena kula niki nggih boten wong sikep nggih, wong nasional. Mungkin panjenengan sing boten wong sikep sing teng desa mriki bersyukur kudune nek sejarah itu dilacak dan didirikan pendopo pengayoman di pelosok Kediren. Mungkin kedepannya pelosok Kediren juga akan dikenal di tingkat dunia. Ini rezekine panjenengan dengan adanya Kang Gun memperjuangkan ini. Mungkin di tengah masyarakat saya paham betul yang ada gerakan kemarin itu, ya Kang, nopo Kang yang penjarah-jarah itu mungkin skenario orang-orang tingkat tinggi atau mungkin ada apa saya karena Kang Gun sendiri ya wong luar biasa, bahkan mungkin untuk gerakan tolak semen sendiri itu saya pantau akan menjadi legenda sejarah besar dan itu tidak mungkin tidak. Pro dan kontra jelas, yang pro juga banyak, yang kontra juga banyak. Tapi sebagai masyarakat kalau saya melihat dari ruhnya perjuangan Kang Gun memperjuangkan lingkungan, saya pikir apalagi di era-era saat ini rata-rata wong itu mboten peduli tentang lingkungan hidup. Mugi-mugi perjuangan Kang Gun dan termasuk ini jika bakal didirikan pendopo pengayoman ini nanti bagi wong sing cerdas berpikir jangka panjang, ini yang rezekinya desa ini kelak mungkin akan jadi petilasan yang akan dikenang dan dicari literasinya jadi bahan penelitian. Mungkin si masyarakat lokal ini mungkin kadang nggak sampai berpikir sejauh itu, tapi bagi kalangan-kalangan akademisi karena Samin sendiri itu dianggap bahkan di literasi Wikipedia itu malah dianggap sebuah kelompok suku tersendiri. Jadi kan yang uri-uri pemikiran itu masih ada, masuk Kang Gun dan Pak di Cingkiwo jenengan bisa pun itu sumber itu ada Bojonegoro. Semoga Samin ini ikon Mbah Samin yang memang oyote dari Blora besok juga aja nganti oyote podo mundo lah di parti di Blora sendiri ya nanti mundo oyote kon Blora muga-muga wae ngrembaka wong parti wong Blora nggih saged baik munduh sejarahnya, munduh pemikirannya, bahkan bisa munduh
rezekinya jika itu nanti ini jadi rejo-rejo ini. Itu saja matur kaula menawi enten salah aturi kaula kula menungso lumrah nyuwun dume samudra pangarsane. Matur suwun mbok balekaken kanggo